Sadek masuak Islam ko, Tuangku. Sadek masuak Islam ko wakatu kito bajanji. A janji, Tuangku, raditu billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bil Qur'ani imaman, wa bil Ka'bati kiblatan, wa bi Muhammadin nabiyan wa murabiyan wa dalilan. Ah, di sinan tu, wakatu tu kito manyaksikan, asyhadu an la ilaha, asyhadu anna Muhammadar. Ah, lahia babatin tu, Pak. Sia nan Tuhan sabananyo. Ah, tu baru bakecek amak deh. Ayo bakaji neh. Jan Tuhan cek urang, Tuhan kecek awak. Tuhan awak Allah angko. Adinah, namo Tuhan, ismu zat namo itu. Siapa Allah dan bagaimana Allah dengan kita? Ado paja mangecek ini, Tuhan tu tingga ateh langik. Dalil e mau kecek, "Tsummastawa alal arsy." Allah masih barangah di ateh langik. Tu barangah tu caliak, wai, wai, mau tu yuang. Mayang, tu tak kata je. Ndak paham. Istawa tu arti ndak duduak bajongkang, Pak. Arasy tu tampaik Allah tu, maksudnyo kebesaran Allah. Ndak Tuhan tingga sinan doh. Kalau tingga Tuhan sinan tu samo Tuhan jo urang batampaik tingga, gai. Samantaro Allah tu laisa kamitslihi syai'un. Allah tu ndak sarupo dengan satu juo. Kalau batampaik, samo jo awak. Kalau bamuko babulakang, samo jo awak. Kalau bateh babawah, samo jo alam. Baa nyo iko maliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian unggo, bak di lua, bak dalam, zat semata-mata. Baa caro iko? Ah, tu batanyo kaji ka guru tu. Amuah ngango. Tanyo ka guru dah kan, adiak-adiak ambo. Jan kecek awak beko, kini urang lah ahli IT, lah ahli canggih. Tuhan ndak bisa dicari jo IT dah. www.com. Tuhan. Nah, tu basobok alamat Tuhan. Aduh, itu dah. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, nyalakan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terbaru dari Muhammad Arif, Tuanku Bandaro Sati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patang Akaik malam Sinayan 12 Rabiul Awal 571 Masehi, tahun gajah, zaman jahiliyah. Di situlah Rasul kito dilahirkan ke atas dunia. Lah bara tahun dek induak dunsanak? Kini lah 2021. Samantaro lahianyo 571. Lah bara tahun tu adiak-adiak nan mudo-mudo lah? Jan main HP je kalian taruih. Iyo. Iyo, Pak Sek. Caliak-caliak dek Pak Sek lalu-lalu lah di ma-ma, Pak Kapolsek. Alah itu meh karajonyo. Tayo dulu main Legend, kini batuka jo main chip nampak. Kan galak tu, ha. Tando kajo tu. Ambo lah panakah dengan generasi muda, adiak-adiak ambo yang sangat ambo cintai. Tapi ketahuilah, anda pengganti, kito ko pengganti dah tu tuo. Tu mamak nan ngecek tadi tu, ndak lamo ge umur itu. Maraso mamak ko jo mamak ko dak barabeda dah. Mamak ko ado siko tu, Mak. Namonyo Mamak Abdul Manaf. Suku e Koto. Baliau Syekh Mudo, tahu ndak? Nah, tak barabeda, baliau lah. Ado urang Koto siko ko? Ah, suku-suku aja. Ado, ado. Jual. Sasa jual lah, tu macam jago, macam tu. Nah, kita tinggalkan itu, kita kembali balik. Sudah 1500 tahun lebih kurang, kita ditinggalkan oleh Rasulullah. Jasadnyo, Bapak Ibu, memanglah ditanam di Madinah. Tapi, ah, kato urang kinali, sungguah barabah makan sikaduduak, antah barabah makan padi. Sungguah di Makkah Nabi nak bakubua, antah di siko samo apo tu dia tu, biar takana dah. Takana aja lah. Samo lupo jawabnyo. Ah, takana sampai dah. Iyo. Sungguahpun di Makkah pakubuan Nabi, antah di siko Muhammad samo duo. Tu dibaco dek mayik tadi. Kalau Muhammad iyo di Makkah pakubuan. Kalau Ahmad iyo di Makkah pakubuan. Tapi kalau Nur Muhammad di siko badiri, Ustaz. Ah, kato Rasulullah dalam hadis kudusinyo, "Tidak akan ado alam ini kalau ndak ado aku." Alam, tujuah lapis langik, tujuah lapis bumi, semua yang ada takkan ado kalau ndak karena Muhammad. Sia Muhammad itu? Tu Muhammad Hasan Alam, nan asa alam. Tu namonyo Muhammad Nuri. Sungguah barabah makan padi, batua. Sungguah barabah makan padi, antah barabah makan si kaduduak. Sungguah di Makkah pakubuan Nabi, antah di siko Muhammad samo duduak. Ah, tu nan minha, minda Muhammad. Ah, kato Nabi, "Ana minallah wa alamu minni." Aku dari Allah dan alam ini dari aku. Artinya apa? Asa alam ko dari Muhammad. Bah, tu lah takantuak awak, saudara. Ulang awak lai. Ambo jadwal ko siko sabananyo, Pak, jam 9 sampai jam 12. Tapi kironyo kan ambo ndak manduga jalan mode itu tadi. Iyo. Ndak lo manduga ado iyo mode itu jalan. Pikironyo jalan tu jalan mangin. Kama tadi tu. Siapa yang punya? Sangko ati ambo lai jalan batu-batu, batu-batu. Sakironyo lah kubang-kubang je. Kalau dikecek ke Pak Haji Hamsuardi tu, kalau di Padiang. Pasaman Barat ko rajo kini Hamsuardi, Haji Hamsuardi. Ha, anggota DPR banyak tu siko tadangan ko dikenali ko nak. Sambuah sangaik anggota DPR siko. Ha, jan sampai di Padiangnyo tu. Ki 2024, 2019, 24, ah, mungkin 24. Jan sampai Padiangnyo. Sagan awak, kalau tibo ungku nan lain, beko kalau ambo lah ado dunsanak ambo banyak siko nyo. Biaso be ambo siko nyo. Lah, urang banyak bapak-bapak ini ko. Nah, inilah yang kito selawati. Inilah yang kito kirimkan doa. Allahumma salli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina, kama sallaita ala Sayyidina, wa barik ala Sayyidina. Oh, nyato iyo bahubuangan awak jo Nabi ko kironyo. Kalau iyo lai ado hubungan awak jo Nabi, mari kito contoh gaya hidup Nabi. Sabo ingek tu sanak. Kalau iko bantuak awak dek iyo muwok ko, ndak ka lamo gai iduik bantuak ko doh lai. Biar lamo-lamo je. Haji, lah ni haji kan? Kupiah je bunyi. Allah lah, Allah lah, kupiah haji. Kau tak dosa, banyak dia. Kalau memang lah 56, 55 labiah tidak. 55. 8 tahun ni tinggal je. Yo, tu kalau limo tahun tu kalau ikuik sunnah Nabi. Kalau mama lah bara yang main. Ah, patuiknyo kalah mati ne. Jangan bilang makan, anggap je ambo sanak kamanakan urang siko, damai wak ngaji deh. Ya. Kalau lah 70 tahun umur, barati manuruik sunnah, manuruik Rasulullah hanyo 63 je. Baliau lah 70, barati dapek bonus, yaitunyo 7 tahun. Tando Tuhan sayang. Tando diagiah wakatu dek Tuhan untuak taubat, untuak berzikir, untuak berkhilwat, untuak bertasbih, untuak bertahlil, untuak bertakbir, untuak suluk, untuak riadah, untuak murakabah, untuak mujahadah, untuak zikrullah dan tawajuah. Masih diagiah waktu dek Allah. Lah tuo umua, iko Lah bakacomato. Ai, ko e kajo baliak lapau. Kadang lah ko cek. Ah, mintak talua lah, dah. Talua je lah. Talua dia minta. Awak dah lungku na, ye putiah dapeknyo. Anyo bakoa, teh talua. Lah tuo, lah bauban, lah bakacomato, lah sakik pinggang gai. Kok itu jo nan takana? Ndak takana dek dunsanak, iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo Kullu nafsin zaikatul, atau di ayat lain, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Kini buliah galak ka sanak. Kalau basobok jo ambo, rancak nampak dek awak mungkin, sanang ati awak mungkin, ingin basobok salamo ko, buliah galak. Tapi cubo pikiakan, kok nyampang bisuak pagi. Bisuak pagi dia. Jo, putiah siko lai tadanga di kampuang ambo putiah. Ado lo ajo, ado lo uda. Siko sumando putiah mah siko mah. Tahu ado sumando siko dah? Imam Syafi'i tahu tak? Imam Syafi'i baumah di SMA Kali. Urang siko tu dah? Ah, sumando kontan mah di tu. Siko Sukumbang. Ulama, bapak-bapak, ibu kaum muslimin. Jadi, kalau kito lai takana iduik ka batuka jo mati, kok lai takana dunia ka batuka jo akhirat, dunsanak, mari kito samo-samo bapikir. Jan kito baleha bamanjo je di ateh dunia. Kadang-kadang awak ndak tahu doh. Ado dapek kaba wali nagari wak, bilo wak ka mati? Malaikat tu kan masuak ka mai ko, ka Kinali ka Yemuo. Singgah kan tu wali nagari di Pasa Kinali tu. Cari wali nagari PJ ni wali nagari lah. Cari wali nagari. Wali, urang dari Muo tu ado batigo, urang umua 70 tu bisuak ka mati lah. Kalau ado kaba, misalnyo, kalau ado kaba bisa awak siap. Tu tasasak wali di pon jorong siko. Jorong Padang Kandang. Yo, Padang Kandang. Buyan Kandang. Ah, kaba wali. Ah, malaikat mauik malapor. Bisuak, utiah nan anu tu ka mati. Pai lo jorong ka rumah utiah. Tiah, assalamualaikum tiah. Alah, Pak. Utiah bisuak pagi mati. Habis. Ha, bisa utiah tu jak sanjo. Astagfirullahalazim. Innallaha ghafurur rahim. Astagfirullah. Tapi ndak ado kabar. Ndak ado SMS, ndak ado WA, ndak ado berita sedikit pun. Disangko paneh ka sampai patang, kironyo hujan di tangah. Disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun babi. Ado, tu samua tu. Tu samua tu. Disangko paneh ka sampai patang, kironyo hujan di tangah ari. Disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun babini. Dak tahu carito tu, lah mati tu lah tu. Tu carito jo malaikat, jo malaikat tu. Syukur kito kini masih hidup. Masih ado waktu untuk berbenah, masih ado waktu untuk berzikir, masih ado waktu untuk ingek Allah, masih ado waktu untuk tagak berdiri di malam hari kapado Allah. Ingek dunsanak, Ndak ado di dunia ini yang kito cari, kecuali hanyo reda Allah. La ilaha illa anta maksudi, wa ridhoka matlubi. Tidak ada Tuhan selain Engkau, wahai Allah. La ilaha illa anta. Maksudi, yang kami maksud, kami cari, yang kami maksud, yang kami inginkan Engkau, ya Allah. Wa ridhoka, dan rida Engkau yang kami harapkan. Kalau di sinan barigi mah, insya Allah, salamaik dunia jo akhirat. Ah, bantuak e awak. Kok masuak ka narako, sudah bahabih. Betul lah. Kalau manggigil. Narako tu sangaik angek. Narako tu sangaik sadis. Lun ado di atas dunia ini orang yang diazab dengan bakar. Urang masuak tansi dipanggang, tidak ada. Lain Nabi Ibrahim ndak mau, tapi Nabi Ibrahim badiri Muhammad dalam dirinyo, ndak tapanggang dari sana. Ibrahim dibakar tu, bah, 40 hari, 40 malam. Sia mamanggang? Rajo Namrud, rajo zalim. Panggang Ibrahim. Hadih kecek Nabi Ibrahim. Ah, panggang lah dia. Masuak lah api, masuak lah. Masuak lah api Ibrahim. Ndak pandai lo Rajo Namrud masuak. Capek carito, Bapak Ibu. Samo anak Ibrahim kini tu. Masuak tibo dalam api, tibo dalam api Rajo Namrud yang bakobar sagadang nagari ko kam api tu, Pak. Gadang sangaik. Ha, tibo Nabi Ibrahim dalam api tu. Ah, kecek Tuhan, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api, dingin dan selamatkanlah Ibrahim alaihis. Api kek Tuhan tu patuah ya. Wak jan cubo lu tu mah. Bisuak babaco lu ayat, "Ya bardan wa salaman ala Ibrahim," masuak lah api, mati. Lepas tu Muhammad Arif ditelepon, "Muhammad Arif, Tuanku Sate, ah, kaba? Lah mati den ko ado panggang." Awak salah. Awak nak putuih doh maripek. Kato nan bisa mandinginan api tu kato Allah. Kalau kato awak ndak bisa doh, Pak Pasek. Walaupun ka Pasek, gai. Manga ka Pasek, ka Pares, ka Polres, gai. Ndak talok, gai, gai tu lah. Oh, manga ka Polres, ko jo Kapolda, Kapolda tu, gai. Ya. Manga Kapolda tu, ko sampai ka pusat. Sia tu kalau paling tinggi polisi ko, ya? Tantu dah ada. Detek Polsek, Kapolres, Kapolres, Kapolda, Kapolda apo? Alai tantu dulu masih ko, ya. Kapolri. Awak terima kasih dek Kapolri jo ka tentara. Patang ko, ya. Dokter je disuruah mamasin urang, ndak magarik urang ka. Kecek Jokowi, ah, baduo urang lai. Anu, polisi jo tentara. Ah, baru turun kini, Pak. Ah, baru kini lah basambua urang, Pak. Upayo anu. Mau tanyo, eh. Alah, pasin kau, alah aja. Ah, taruih kau. Jadi anu. Ah, terima kasih. Ambo ndak ado managah, ndak ado manyuruah. Cuma ambo sampaian, warga negara yang baiklah warga yang taat kapado pemimpin. Itu we kaji tu. Kalau lai raso awak pemimpin awak, patuahlah. Tapi kalau ndak awak, ndak pemimpin awak doh, ndak negara Indonesia negara awak doh, abah kiro siko pe ka Singapura. Itu tak tahu, Mas, ya? Baik ka Singapura tinggal lah. Ko, ni tahu ungku ndak? Di pasin tu beko mati, wak ndak bapasin mati jo nyo. Mati jo. Nah, oh, jadi tuanku ko lah anu pamarintah lo. Lah, ambo ndak mano pamarintah, kiro. Ndak manangguang-nangguang, manangguang-nangguang, kiro. Ndak lo buah, kiro. Ambo normal-normal sajo lah, kiro. Yo, kalau awak warga negara, wajib taat hukum. Kenapa? Awak tinggal siko. Kau ndak mau taat, dikenali namo dia tu, yo. Ini lagi mau barajo siko, Pak. Pakai yang betuan baju adat, pakai baju sandiri itu nah. Tinggal dikenali, patuhi dikenali. Awak tinggal di semuanya. Dilengkapi itu juga, yuk. Kalau ya, Bapak Ibu yang berhormati, ko perjalanan kita, Pak. Kita kini target kita mentoladani Rasulullah. Lah baco tadi itu nyo hari kelahiran Rasulullah. Isinyo Rasulullah mambawa kito kapado yang diridoi oleh la ilaha. Ulang baliak sana, la ilaha illallah. Sakali lai, la ilaha illallah. Cukuikan 70.000, Pak. Eh, siko urang batarikek, Pak. Urang batasawuf siko, Pak. Bukan main-main. Dikinali ko di Pasaman ko urang balahia jo babatin. Dilahianyo kapa turun parang, dilahianyo kapa babaniago, dibatinnyo kapa turun parang, dilahianyo kito sumbayang jo puaso, dibatinnyo kito mancari jalan pulang awak ka asa. Baru sampurno. Tu dikecek dek ulama sufi, "Mutu anfusakum qabla an tamutu." Matikan dirimu sabalun. Kalau ndak mati dari sabalun mati doh, Bu, payah awak mati nanti, Bu. Languah-languah nampak dah, Bu. Babahayo bantuak eh. Oh. Diimbau Ustaz, tak. Caliaklah, Ustaz. Baa ko ayah awak ko alai ha? Baa, caliaklah, tibo Ustaz ni. Dibisiakan talingo eh. Dikana kaji di Ustaz tadi. Dibisiakan ka talingo anggaik tadi. La ilaha illallah. Ko perintah Nabi ko. Mantalakinkan mayit itu diperintahkan dari Rasulullah dengan hadis sahih. La ilaha illallah. Siapo nan bisa manjawab itu ko? Siapo nan bisa maikuik kalimat ya Allah ini tu ko? Orang nan lai tantu dinyo Allah. Urang kalau babisiak jawab, Mak. Kalau lai tantu nan disabuik itu, jawab bisa awak jawab. Tapi kalau babisiak tantu, apo nan jawab? Peng lah. Ah, diam ko. Sakato lo tu urang nan mambisiak ka mati tu tadi. Lah ka mati awak, kiro nan dibisiak urang tu ka awak Allah. Kiro Allah tu, Allah nun ndak tantu dek awak dah. Nyo tu, tu kan nun, nun ko dah. Allah tu, Allah nun juo. Kalau kini, kinin juo. Pulang boleh baraja-raja tu. Ambo insya Allah, alhamdulillah, Ibu. Rayo Haji kamarin meletakan batu pertama Pondok Pesantren Nurul Yakin Syekh Burhanuddin di Kampung Dalam Kinali. Kini pembangunannyo, Bapak Ibu, udah masih berjalan. Insya Allah nanti ambo minta dukungan doa anak-anak kito nanti. Kini yang paling rawan itu, Ibu, generasi wak kini lah diambiak di urang. Ado dimasuakan ka wak. Maulid bid'ah. Lai tadanga awak kaji kini tu kan? Maulid Nabi bid'ah. Kalau anak-anak awak ko ndak diagiah dasar kaji nan samo jo awak, samo duit jo awak. Nyo bapitih, Pak. Nyo mambangun sekolah gratis, Pak. Gurunyo dari luar nagari, Pak. Nan dimasuakan beko tu nyo ka manuka lai. Kanapo dimasuakan jo utak eh? Cubo pikia, mano doa tu manga tu? Mabian pitih eh. Imam kati, iyo, kanyang paruik pitih lagi. Iyo, dek anak awak ko dak sampai model itu, tamakan panganai. Bid'ah sampai induak e jo ayah e kecek bid'ah. Kanapo nyo ndak bakaji? Kalau awak, ditanyo urang, baa kok makan di rumah urang tujuah hari? Baa kok makan di rumah urang baampiak puluah? Baa kok makan di rumah urang badoa? Kajinyo ado, Pak, bahwa sesungguhnya orang yang meninggal dunia tu masih mengharap pertolongan orang yang masih hidup. Urang maningga tu, Pak, samo jo urang dalam tansi. Tantu dek awak tansi. Tansi ndak tantu. Mati dah. Hah? Ambo ndak baduo tansi doh, Pak. Mamananyo ni tantu sansi. Apo baso siko tu? Lapas. Tansi je kati tu. Lian tu ado sanak ambo tansi. Kalau ado urang dalam tansi tu, apo nan diarok dek, Bu? Oke, kalua. Dan janguan pertolongan urang nan indak di dalam tansi. Tu mangko, eh, Rasulullah mangajarkan, lalu di pakuburan, baco minimal, "Assalamu alaika ya ahlil kuburil muslimina wal mus-," bacokan Al-Fatihah, bacokan Qul huwallahu ahad tigo kali, bacokan Qul a'udzu falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Karena guno iko untuak pertolongan bagi urang yang telah meninggal dunia. Di awak dibuek di rumah, Pak. Diagiah jamuan, niaik tu, Bapak Ibu. Urang punyo rumah, seluruh nan dimakan di urang siak atau dimakan di urang nan pai takziah ka rumah itu, niatnyo sadakah untuak suaminyo nan maningga, sadakah untuak inyiaknyo nan maningga, sadakah untuak para urang nan tuo-tuo dahulu. Itu nan diajakan dek ulama awak jan dulu, Bapak Ibu. Kini ka diputuih dek mereka. Ndak ado guno badoa tu lai. Bid'ah, Nabi ndak mambuek. Ya, ka mayang kini ko. Den pancuang. Siang-siang je karajo. Ambo suku Koto je, Pak. Suku Koto je. Tapi kalau masalah agamo ko diubah, yo awak tak mati je. Ambo ayah ambo dulu bapasan, ayah ambo urang Piliang, ambo urang Koto, urang rumah ambo urang Sikumbang. Ado urang Koto siko lai kan? Urang Piliang ado siko? Ah, sanak ayah ambo tu. Urang Sikumbang ado dak? Oh, bisan urang rumah, oh, bisan ayah ambo tu. Urang Tanjuang ado dak? Ah, kawan ayah ambo tu. Ah, kecek urang gaek ambo dulu. Yuang. Ah, tu, Pak. Urang kalau manyalai dama, urang nanti. Dama, urang siko tahu dama? Dama tokok, baso kampuang lah. Ndak bara beda baso Pariaman di siko tu. Cuma irama me yang beda. Kecek baliau, kalau jaleh dama, jalehlah dama awak, iduiklah dama awak. Pi dama urang jan diambuih. Itu pasan ayah. Kini itu nan dibuek. Dijaleh dama, dama awak diambuih, eh. Dibuek agamo, agamo awak disalahan, eh. Jo urang Kristen, jo urang Buddha, jo urang Hindu, aman-aman juo kini nyo dah. Ndak ado cakak awak lah. Antaro umat beragama, sosial awak tinggi. Hidup berumat beragama, limo je agamo siko dulunyo. Ako masuak paja-paja ubilih kini ko lah. Iyo lah. Agamo dulu lah di Indonesia ko limo je. Islam, Buddha, Hindu, Kristen, dan Protestan. Ah, limo je, Katolik, Protestan, limo tu agamo je. Kini masuak agamo urang anu tu nan. Cuncung-cuncungan namo tu. Lah basaserak awak kini deh. Lah ko pagai, awak lah nyaman jo agamo awak. Awak lah nyaman jo kampuang awak. Awak lah nyaman jo adaik Minangkabau awak, Pak. Bara lamaknyo adaik Minangkabau awak. Iyo bana saraso. Lun namuah urang ko minum di sabalun di ateh lun mulai. Lun namuah urang ko mulai di sabalun mamak tibo. Lun iko adaik kito, Pak, yang sangaik kito junjuang, raso jo pareso. Ndak lamak raso yo, Pak. Ah, kini tibo die, ah, nan dinyo iyo, nan di awak haram. Apo, ah, kiro-kiro perasaan? Awak pernah maharaman karajo, eh? Tarang ado ulama-ulama seperti pakiak ambo di ambo ko, ustaz-ustaz awak ko, manyalahan inyo. Nan tarang karajo awak jadi salah ni baunyo. Muluik salah, bid'ah salah, anu ko, mi'raj salah, nuzul Quran Nabi ndak mambuek, apolagi mandoa, apolagi tahlil. La ilaha illallah. Tahlil haram ndak kafir. Tahlil tu isinyo, "Fa'lam annahu la ilaha." Bageliangan bana pi bais la. Apo nan diindakan? Apo nan diyon? Duduak kaji siko, Pak. Diadihan pahalo ku berpulang ka rahmatullah. Ah, haram deh tu. Ah, baa ndak dipasiang macam tu. Kok bangih ka ambo tu, Pak? Tongko ko dibunuah dek urang, tongko. Satau ambo di ateh dunia ko nan bisa mamatian urang hanyo Allah. Lai awak pandai manggayuang urang, pi ndak lo ka talok urang tu digayuang kalau ndak diizinkan Allah. Dibaco no doa gayuang, no doa gayuang dulu tu kan, Mas. Lupo. Udah dulu pakai hong, Mak. Hong. Hong, doaku karano panah-panah pandang makrifaik sifaik tullah, tibo tanah-tanah lambang, tibo gunuang-gunuang runtuah. Kok takuik tanah ka lambang, tibokan di batang tubuah seno nan ka lambang. Kok takuik aia ka kutang kariang, tibokan di darah dado seno nan kutang kariang. Itu doa rayo tu. Hong pangka. Hong tu tingga sumbarang tu, Pak. Ndak dikenali kan tingga tu. Hong tu di ujuang buntuang, Pak, tingga. Ah, tu nan disuruah dek urang-urang nan sihir tu, tu. Tidak akan bergerak setan itu, tidak akan bergerak sesuatu itu kalau tidak dengan kudrat dan iradat la ilaha illallah. Itu mako makin dari baraja sifaik 22. Hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, sama, basir, kalam. Jadi iko tujuan, Pak. Salah satu misi ambo mambangun pondok pesantren lah untuak mangecekan atau mampartahankan nan lah ado di kampuang. Jan sampai kini awak kalah politik. Nyo jo pitih, nyo kayo, nyo bangun pesantren sangat megah, gratis, mewah, ba-AC. Alai. Suangkin, bagus. Ah, tu. Iya, lupa. Mana kuahnya tanahnya? Coba. Astagfirullah, Rabb. Astagfirullah minal khotoya. Lagi, astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Minta ambo ciek, Pak. Bantu ambo jo doa. Mudah-mudahan pondok pesantren ni bisa dibangun dengan cepat. Banyak, Pak. Ambo ndak minta pitih doh, Pak. Minta doa. Doa tu labiah daripado pitih. Kalau lah salasai nanti, 2023, 2024, manimo murid pertama, urang Kinali akan diutamakan dulu, Bapak Ibu. Kenapa? Urang Kinali punyo pondok pesantren itu, Bapak Ibu. Bukan milik pribadi ambo, milik kito. Badiri di Kinali, badiri di Kampuang Dalam, tanahnyo, Pak, bukan diwakafkan. Tanahnyo, Pak, bukan sagalo macam. Tanahnyo lansuang dibali lansuang, Bapak Ibu. Dibali dan merdeka kito di situ, Bapak Ibu. Alhamdulillah, Bapak Ibu, misinyo harus satu. Jan sampai anak nagari, jan sampai sanak kamanakan ambo, jan sampai dunsanak kito ko barubah di lain awak, Pak. Ndak ado nanti lai, ndak ado muluik lai doh, bagi doh, Pak. Ndak ado generasi awak ko lipat sek, ah. Ndak ado muluik lipat sek. Ndak ado badoa-doa urang maningga doh. Tu abih raso, Pak. Abih carito lai. Ah, iko gunoe kito kambalikan nanti baliak. Kini lah rawan ko, Pak. Basuo kecek Rasulullah, "Sayati zamanun," akan datang suatu zaman nanti, zaman nanti di mana umat manusia Islam itu banyak, tapi taubahnya bagaikan buriah di lauik. Kini kan tarnyato dek Pak. Awak banyak, tapi baaturan urang kapia nyo. Banyak urang, deh, deh, coba. Ale, coba. Ah, tu nan banyak, tapi ndak berarti. Astagfirullahaladzim. Nah, jadi kini itu saketek ambo tumpangkan supayo awak siko pasek mandoa lo. Amin. Supayo dunsanak siko ikuik lo mandoa pambangunan itu. Alhamdulillah, Allah meletakkan batu pertama dihadiri oleh wakil bupati kita dan juga dihadiri oleh wakil kota Pariaman dan juga dihadiri oleh Bupati Padang Pariaman waktu itu. Dan juga disaksikan oleh inyiak ambo atau mamak ambo, Syekh Mudo. Ko saksi itu tu. Ah, tiang. Ustaz. Yo, kok aja manusia, botiah ya. Botiah tu kan panggilan penghormatan. Seperti kakak kan, botiah tu sedikit kakak. Kau jangan, kau jangan banyak. Awak cieknyo pasannyo, tak? Jan sampai bidodari bagantuang siko. Yang mana? Baca weh bidodari siko baga. Ambo lah, ambo ikut sunnah lah. Ambo cinta Rasulullah, ambo pakai dengan gue. Tapi ambo ndak mau panjang-panjang. Panjang tu kok masalah tempuh siko. Nah, tu model ko acara sunnah Rasulullah. Kalau cinta kan tadi. Kalau sembahyang model ko, Pak, ambo gagari, ah, tu sunnah. Tapi hati-hati, jan dikecek urang indah bajangguik tu, ndak bakuik sunah, Bang Gilo, ya. Ah, tu nan urang Minang, Pak. Jangan di awak je nak bakuik. Urang lain urang nan indak samo jo awak tu, ah, tu nan dikatokan raso jo pare. Ba kiro-kiro raso di awak inyo nan batua, awak salah, tu bangih awak nyo. Ah, iko misi kito nanti, Pak. Mudah-mudahan nanti urang Aia Mumo juo ikut nanti manyakolahkan anak itu. Amin ya rabbal alamin. Pak, kita lanjutkan, Bapak Ibu. Awak ka mati ya, Pak. Sama aja. Mati tu dah apa-apa. Mati tu cuma samo jo pindah. Ambo tadi sabalum magrib di Kota Pariaman. Ambo tadi di Pakandangan, asar di Pakandangan. Magrib ambo di Kota Pariaman. Aruih ka mai, Isya ka baranti sana di surau, do surau nan rancak pilabuah pribadi tu, Haji anu tu? Haji Ondor sana? Haji Guntur. Ka singgah situ, Pak Sek. Kiro jalan tu dinaiak urang, urang mampalebar apo. Ah, ndak di ambo singgah salat Isya sinan. Ah, tu rencana ambo tadi. Samo tu nye, tadi di Pariaman, kini di Pasaman. Mati takah tu, kini di dunia, bisuak dalam. Samo tu. Pindah saja. Pindah minad dunya ilal kubur, dari dunia ka kubur. Dunia alamnya alam syahadah, kubur alamnya alam barzakh. Tibo dalam kubur. 15 datiak baru, Pak. Ditinggaan dek urang siak, dek usaha-usaha. 15 datiak tu tujuah langkah. Nyo sadatiak duo, salangkah tu 2 datiak. Ah, 2 datiak tu. Ah, 15 datiak baru nyo malaikat tibo tu, Mungkar Nangkir. Kecek malaikat, "Man rabbuk? Man rabbuka? Siapa Tuhan engkau?" Aja baca tu, dan bau tibo, wah, sia-sia. Ako maaf, Pak Sek, ko pasin ndak baguno lai ko, Pak Sek. Tanyo-tanyo tu sini dah. Bau tibo buliah pasin, ah, ado carito tu. Jadi kalau ambo yo patang ka Bekasi, Jakarta, tanyo pasin, pasin lah. Ah, yo alah nyo lah. Antigen lah. Ah, masuak pesawat. Dari Jakarta, Medan pertamo sakali baru Bapak Ibu mangaji. Maulid Nabi Medan. Bulan kemarin, sudah tu ka Bekasi. Tu baliak lah, baliak ka Sukabumi. Bisuak insya Allah Bapak Ibu, ampia hari limo hari lai, ambo akan cara lo di Banten, Serang, Banten, Bapak Ibu. Nah, jadi dalam kubur 15 datiak urang maningga tu, Pak, tibo malaikat mananyo, "Man rabbuka? Man rabbuk? Siapa Tuhan?" Kini, Mak lah 70 tahun umua Mak nak. Lah ado urang batanyo tu ka Mak? Lah 70 tahun. Sekarang lah, bara umua Mak? Bara umua Mak? 42. Lahia tahun 79. Ndak beda tu, ambo 78, nyo 79, kan beda satahun. Tapi nyo gagah pado ambo sendiri. Beda tipis. Beda tipis. Nyo ndak usah lah, ndak usah lah. Apo baliak? Lah 42 tahun umua, lah 70 tahun umua, lah 60 tahun umua. Lun ado sakalian lah jo urang mananyoan marabbuka ka awak dah. Aduh. Ko di dalam kubua baru tibo je, tu tanyo lo, "Man rabbuka, man nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka, ma akhuka?" Ya Rab, kalau iko dipikian Pak Ibu, kini awak ndak mamikian itu doh. Nan awak pikian baa caro rumah awak ka rancak, baa anak awak ka mewah, baa pitih awak ka banyak, baa sawit awak ka laweh ciek lai, baa caro awak ka bapangkek, baa caro, baa caro, baa caro ka babini. Aduh, adik-adik muda, bagi gimana? Bagi kamu nak main dah. Ndak salah tu dulu sanak. Baa caro pitih ka banyak, ilmu ekonomi, silakan. Baa caro rumah awak ka sudah, bagus. Baa caro awak ka barumah tanggo capek, ancak. Baa caro awak ka berkembang dan mewah, boleh. Tapi ado TIK, tujuan instruksi khusus untuk dunia ini ada. Apa itu? Bagaimana kita fid dunya hasanah wa fil akhirati. Iko nyo di sanak. Sakayo-kayo awak di ateh dunia ko, kalau ndak baiak, bangih juo urang kironyo. Awak kayo, Mak. Sanak kamanakan bangih awak. Ah, ka jadi kayo surang se lah. Awak tinggi pangkek, kalau ndak manfaat ka masyarakaik, bangih lah masyarakaik. Awak pangkek lai tinggi, tapi ndak ado guno masyarakaik je lah. Ma payah awak ka lai deh. Di baa nyo tu, Ngku, ah? Baa nyo kito bisa fid dunya hasanah? Baa caro di akhirat kito hasanah? Teorinyo ndak banyak-banyak yo, Pak. Teorinyo sayo. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Tu rumusnyo tu. Wahai urang kinali, jujuang titah Allah, jujuang titah Nabi, jujuang titah guru. Salamaik awak di sana. Titah ko ditantu dengan siko. Ndak lintah doh, titah. Mangalolin. Titah. Pulentah. Parentah. Pisuruah. Disuruah Allah. Ah, tu titah. Ado disuruah Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nan kaduo, sumbayang limo kali sahari. Nan katigo, puaso di bulan. Kaampek, mambayia zakat. Kalimo, naiak haji ka Baitullah bagi yang mampu. Itu saraik. Sasampik balai anak rajo di laluan. Kadang-kadang dek awak kan maau di sana. Kok sadek jadilah sedang basunaik rasu, bisa. Tu lun sahadek Islam kan tu, Pak. Lun masuak kan tu, leh. Dek cameh tu, nyo tu. Iyo, awak kan pangalaman dulu. Iyo, iyo. Ambo pangalaman, ambo simpang gudang tu lu sudah. Dulu Menteri Sicup, dulu masih iduik jalan ni. Nah, kareh lego. Awak-awak je anu tu. Udah. Kini je bawa awak-awak dengan tak je. Udah disuntik tu dah anu je lah. Ah, asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah, jawab lah manggigit. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ah, pada ruih, ruih ya. Ado sakik dah, beko malam sakik. Ah, lu sadai masuak Islam, gitu. Islam, sadai takuiknyo. Sadai masuak Islam ko, tau ko. Sadai masuak Islam ko, wakatu kito bajanji. Ah, janji Tuangku, "Raditu billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bil Qur'ani imaman, wa bil Ka'bati kiblatan, wa bi Muhammadin nabiyan wa murabiyan wa dalilan." Ah, di sinan tu, wakatu tu kito manyaksikan, "Asyhadu an la ilaha, asyhadu anna Muhammadar." Ah, lahia babatin tu, Pak. Sia nan Tuhan sabananyo. Ah, tu baru bakecek amak deh. Ayo bakaji neh. Jan Tuhan cek urang, Tuhan kecek awak. Tuhan awak Allah angko. Adinah, namo Tuhan, ismu zat namo itu. Siapa Allah dan bagaimana Allah dengan kita? Ado paja mangecek ngini, Tuhan tu tingga ateh langik. Dalil e mangecek, "Summastawa alal arsy." Allah masih barangah di ateh langik. Tu barangah tu caliak, wai, wai, mang tu yuang. Mayang tu tak tu je. Ndak paham. Istawa tu arti ndak duduak bajongkang, Pak. Arasy tu tampaik Allah tu, maksudnyo kebesaran Allah. Ndak Tuhan tingga sinan doh. Kalau tingga Tuhan sinan tu salamo Tuhan jo urang batampek tingga, gai. Samantaro Allah tu laisa kamislihi syai'un. Allah tu ndak sarupo dengan satu juo. Kalau batampek, samo jo awak. Kalau bamuko babulakang, samo jo awak. Kalau bateh babawah, samo jo alam. Baa nyo iko maliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian unggo, bak di lua, bak dalam, zat semata-mata. Baa caro iko? Ah, tu batanyo kaji ka guru tu. Amuah ngango. Tanyo ka guru dah kan, adiak-adiak ambo. Jan kecek awak beko kini urang lah ahli IT, lah ahli canggih. Tuhan ndak bisa dicari jo IT dah. www.com. Tuhan. Nah, tu sabab alamat Tuhan. Itu dah. www ko P3, kalau Tuhan dua. Ndak usah sebut. Sako sebutnya. Pinang zat Allah. Ah, baca itu ko. La tafakkaru fi zati. Jangan kamu pikirkan zat Aku. Tafakkaru fi khalqi, pikirkanlah nan Aku jadikan. Nan mukalo Allah pikialah. Baa caro engkau nampak dek awak dunia, takana dek awak bahwa dunia ini diciptakan oleh Allah. Ha, takana Allah. Tu je. Itu langkah pertama. Nampak dek awak urang kayo, takana dek awak kayo tu dikayoan Allah. Nampak dek awak urang gagah model ambo ko, ah. Buruak bana ambo nampak. Jelek bana. Kalau urang nan mangecek ambo buruak tu ialah setan bana. Sabab nan manjadian ambo ko Allah. Ndak duit pandai urang jadikan Allah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kalau tasingguang lah, ya, tasingguang dah, agak, agak. Dami sungguhnyo Kami jadikan manusia itu sabaiak-baiak rupo, kato Allah. Apo ko awak salah ko sabaiak-baiak rupo. Sabanyak ko mukalo ado tu ya, awak paliang kagancak neh. Ndak picayo studi banding awak lo. Ambiak urang tuo, paliang tuo dikinali ko, ambiak urang, tapi urang ah. Lah gedek 100 taun lah bungkuak dek ko ah. Ah, ambiak urang tuo. Ambiak mukalo Allah nan lain. Nan gadih, ancak diambiak salain urang. Baruak-baruak, ah. Urang lah tuo. Baruak gadih, kalau jo baruak tuo lah jadi kalah, baruak. Kok ndak baruak eh gadih. Ah, urang eh tuo, ah, ma nan rancak urang tuo pado baruak gadih, nampak tak? Ma nan rancak urang pado baruak tadi? Ah, tando Tuhan malatakan awak nan paliang rancak. Sadangkan urang nan paliang tuo diambiak. Sadangkan baruak nan paliang gadih diambiak. Tapi rancak juo urang. Atau dia kan kalah awak juo gadih awak tuo mah. Tapi di Allah Taala ndak tando awak rancak, walaupun lah tuo lah, labiah rancak daripado makhluk lain. Nah, nampak dek awak urang rancak, sia marancakan? Allah. Nampak dek awak urang kayo, sia mangayoan? Nampak dek awak urang cacek jo hino, sia mahinoan? Nampak dek awak urang bapangkek, sia maagiah pangkek? Iyo bana lah ko? Iyo dibawo kaji pulang? Kalau semuanya karajo Allah, artinya manga juo, dima juo, apo juo bisa mambaok mangana Allah. Baru awak urang e balayia jo babatin. Fa ainama tuwallu fasamma wajhullah. Ka mano juo kamu berhadok, di situ nampak kebesaran Allah. Ndak Allah nampak doh, Pak. Sasek wak deh. Sabab Allah tu ndak dapek dek mato doh. Ndak tapardapek dek, ndak talok dek mato mamandang doh. Zat yang suci di balik nan suci, haniang di balik nan haniang, jaraniah di balik nan jaraniah, suci zat Tuhan nan banamo Allah. Ndak tapandang, ndak dapek, ndak talok dek mato mamandang doh. Sedangkan Nur Muhammad ndak tapandang dek awak. Apolagi zat Allah. Ah, ndak ado doh tu, kuda kata apa. Ah, nampak dek awak je. Nampak dek awak karajo e. Dengan nampak karajo Allah, takana dek awak Allah. Ah, jadi untuak itu, dunsanak sado nan hadir kini, ndak ado upek maupek, ndak ado buruak mamburuakan, ndak ado caci manyaci, ndak ado sasek manyasek, ndak ado sentimen manjentimen. Kalau kaji tibo di ateh, Pak. Iko saketek jo masalah hanyo lah ndak baka sapuan 3 taun. Alah urang e. Ndak ado baka sapuan doh, masalah sabadan tanah, masalah anak, masalah ayam, masalah sawit, masalah kambiang. Ndak ka sapuan doh. Ni, uni kan badunsanak man. Ari ka bulan puaso, belok lah lai. Ndak den, manga den ka belok je. Den putiah tu den dalam kubua, den ka manyapo-nyapo doh. Ah, kata Rasulullah, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak masuk ke surga kalau memutuskan hubungan silaturahmi. Lai picayo sanak bawah. Urang nan mamutuih silaturahmi ko urang nan indak bakasapoan. Sombayang ditolak, puaso dipendeng, zakat dak diterima, sadakah ditulak. Ah, sabab engkau, karano anda memutus silaturahmi, tidak bakasapoan badunsanak, tidak bakasapoan basaudara palak. Dengan hadirnya Rasulullah membawa manusia kepada jalan yang diridhoi Allah. Ikolah hikmah Maulid Nabi, Pak. Awak mulai Nabi ni ndak sumbayang, ndak jo sumbayang. Ni ndak puaso, ndak jo puaso. Ni ndak bazakaik, ndak jo bazakaik. Ni ndak naiak haji, ndak jo naiak haji. Ni ndak bakasapoan, ndak jo bakasapoan. Samo jo awak jo ndak maulid Nabi. Labiah pitih ni, dah buek lamang lah, abih pitih tu. Kau sadakah lah, kau bali minyak oto, kau bali lo, sopir kau bali lo, sampai jauh lah, abih pitih ni tu. Ti labih. Tuanku Muhammad Arif lah tibo siko, awak lah maota-ota, pi ni ndak sumbayang, ndak jo sumbayang lah. Mangaja. Alah tujuan maulid Nabi. Tujuan Nabi kan ciek pitih. Tujuan maulid Nabi tu adalah mancari syafaat, pertolongan Rasulullah, atau, dan sudah tu baru bisa mentauladani Rasulullah. Maniru Nabi ne. Kenapa maniru Nabi lah? Raya lah, raya lah. Hayya 'alas shalah. Luruih ya, salah. Hayya 'alas shalah. Apo, Cek? Suai-suai dia. Ah, tu lah payah tu. Aneh mah, kalau bola tu dah kualitas aja. Tapi waktu dia lah. Oh, iyo, Pak. Iyo, ada sabalik. Ambo target tadi jam 9 sampai jam 10 akhir, weh. Talambek lah sampai lagi jam 11. Lah, ini isi Maulid Nabi, bayo. Apo isi Maulid Nabi tu? Cinta kapado Rasulullah. Sayang kapado Rasulullah. Kalau awak cinto, man ahabba syai'an aksara zikruhu. Barang siapo nan cinto kapado sasuatu, buktinyo adalah nyo contoh, nyo sabuik namo sasuatu itu, nyo contoh. Baa dunsanak, lai cinto ka Nabi? Tu lah latiah bunyi urang sado urang. Lai cinto awak ka Nabi? Sakali lai, yo, lai sayang awak ka Nabi? Buktikan cinta anda. Cinta tanpa pengorbanan, cinta tanpa pembuktian, itu pembohong besar. Buktian cinto awak. Kalau yo cinto ka Nabi, Pak Ibu, urang yang cinto sesuatu cenderung maniru sesuatu. Batanyo ciek, Nabi siang sumbuah pagi, sumbayang subuah Nabi ko pagi apo sanjo? Kan ndak bara takana awak tu lah. Oi, siang subuah ko siang apo pagi apo sanjo tangah hari? Cubo bisuak pagi jago. Ko gara-gara Maulid Nabi jam 12 tibo rumah, ambo jam 2 ka rumah Bapak Ibu. Awak jam 12 tibo rumah awak ko. Gara-gara Maulid Nabi tingga sasubuah-subuah rugi total. Bara tu awak kalau takalok abang ko, man nasiya sholat faqudiya. Barang siapo talalok, barang siapo lupo, barang siapo pingsan, faqudiya, mako hendaklah diqada. Kalau dimasuk di dalam tu, Pak, bakada-kada sebenarnya tu kada lah. Dari kada poso je, gitu ya. Ah, dek adiak-adiak awak nan mudo-mudo, dek anu lah, iyo tu, kecek. Awak nan lawan. Ado kada, memang ado kecusek tu je. Baa nak diqada? Qada tu arti mambayia. Ambo agiah awak dah sakah lo. Ambo bautang ka awak sajuta, ambo bayia ari Sinayan, tek, cam ambo. Iyolah, Tuanku. Kiro ari Sinayan ndak babayia doh, ari Salasa bayia apo indak? Lo ngarti awak, ye? Salang pitih etek sajuta, ambo bayia ari Salasa. Kalau ndak babayia ari Salasa, ari Rabaa bayia nyo apo indak? Ha, takah lo. Awak sumbayang diwajibkan Allah subuah tiok ari. Iyo. Lakik jam 5.30. Iyo, 5.30, 6 abih lai. Waktu, iyo sanak. Ha, jago awak jam 7. Wajib ndak sumbayang subuah tu? Kalau indak, masuak anda ka dalam golongan nan badoso besar. Tu baalek. Awak bautang, kan ari Salasa janjinyo kini, ka baa, ado utang lai pado tu. Awak sumbayang subuah ko janji jo Allah, aturannyo sampai tabik matoari. 5.30, jam 6 lah tabik matoari tu. Sampai 5.30. Kiro jago jam 9, dibayia sumbayang apo indak? Lun paham lai doh. Awak bautang bajanji ari Sinayan. Kiro ndak bayia Sinayan doh, ari Salasa bayia apo indak? Ha, takah tu lo. Sumbayang lakik jam 6, kiro jago jam 9 awak. Bayia sumbayang apo indak? Ha, buek tu. Ijan murah aja jago. Sumbayang aja ko hari lah tinggi. Paremehan namo sumbayang. Bayar. Tapi jan ditukar lah wakatu bisuak. Eh, sumbayang cek Ungku Muhammad Arif tu buliah aja sambilan aja. Sambilan jago taruih lah. Ndak apo dah. Bilo talalok, bilo lupo. Ayo, Nabi pernah sakali tu mah. Pulang parang, latiah suruah jago dek Bilal. Bilal, jago engkau eh, hari jam 4 ah. Kalau waktu tu ado jam dah. Sok fajar lah ampia tabik, kami latiah. Kami lalok, Nabi takalok, Bilal tukang jago talalok lo. Karuah sadonyo buah korma. Latiah namonyo, pulang parang. Jam 10 tibo motor di motor birak. Astagfirullah. Bilal lah tatilantang lah. Ha. Oi, Bilal, Bilal, waang lo nan lalok kiro eh. Ya Rasulullah, lupo ambo. Akhirnyo, parangkek Nabi, dianggap Nabi itu tampek setan, berjalan Nabi, mako sumbayang Nabi subuah jam 10 tu berjamaah. Tu namonyo dalil untuak mambayia sumbayang nan tingga. Liek ambo mambayia sumbayang nan tingga. Ah, kalau begitu, insya Allah diampuni Allah. Amin ya rabbal. Terakhir, Bapak Ibu, Rasulullah berumur 63 tahun. Apa kecek Nabi ka mati? Ummati. Ummati tu di umaik aku. Urang Kinali kah, urang Pariaman kah, urang Medan, Jakarta, Pekanbaru, se-Indonesia, sedunia ka mati, takana Nabi, ummati. As-salat. Umaik aku. Paliharo salat. Ko mau dunsanak agak kareh mah. Sumbayang ko mambedan awak jo urang lain. Jo mukhaluak lain. Cubolah ambo tanyo luruih-luruih je. Ado pernah nampak dek awak jawi sumbayang? Awak lah pagalak sakali. Kan kaji luruih je pasai. Ado tadanga dek awak jawi sumbayang dunsanak? Ah, sabab dek awak. Mangko jawi indak sumbayang, karano inyo indak urang. Itu sabab. Cubolah pikir. Kok tanyo, tanyo lah bisuak. Wi, wi, ya. Bawa anak sumbayang, wi. Oh. Apo kasuik tu, lah, jawi tu dia. Lah babeda dek awak tu antaro urang jo jawi. Kalau urang, ah, tando e, Bapak Ibu. Sumbayang. Kalau jawi, ha. Ulang sakali lai, cak di apa tu, Pak? Kalau urang, sumbayang. Kalau jawi, laki apa? Kalau urang, kalau jawi, lah. Kadang-kadang tu kan, dia, amak-amak, ibu ambo yakin, sagalo urang di siko alah sumbayang limo kali samalam. Cuma tingkek lai, tambah zikirnyo lai, tambah berkhiluatnyo lai, tambah bersuluknyo lai, tambah salat sunatnyo lai, tambah salat hajatnyo lai, tambah tahajudnyo, tambah sadakahnyo, tambah perbuatan baiknyo. Kenapa tu? Ndak ado nan kito bawo mati doh, Pak, kecuali amal yang soleh. Sabanyak apo jo pitih awak, sabanyak apo jo pangkek awak, sabanyak apo jo materi awak, awak mati, semuanya tinggal di dunia. Ado nampak dek awak urang baladang sawit, diangkuik sawit maningga? Todo sajo diangkuik dah tu. Todo so. Kau nunjak sawit tu, ah. Tang. Todo sajo, kau pitih, kau piara bayia. Nah, ado bayia, kau bawa cek lah tu, ndak. Anak ka dibawa ka daerah kito ko, bisa dibawa. Betul juga cara. Kalau ado sawit awak 5 hektar, ah, sadakahan sahektar ka pondok pesantren. Lansuang ka babao sampai ka akhirat tu. Awak kan indak, 5 hektar, indak 6 hektar. Itu mode urang kini ko, Bang. Indak ado indak-indak. 6 hektar indak jadi 7 hektar. 7 hektar indak jadi 10 hektar. Alah, bakaruang pitih, eh. Ah, mintak ijin, eh. Ko bajalan mak mopak monyo ubah monyo dos di hari tadi lah. Bansaik, eh, Bang. Ko mode, Bang. Cubo pikia, buliah urang Minang kuai sampai kayo ko buliah. Kayo lah, baribu hektar buek lah. Kayo punyo layek, Bang. Siapo layek ko nak? Yang patuan, apa kayo layek itu? Kayo lah. Kayo, kayo ko. Banyak urang kayo ni ko. Silahkan kayo, silahkan banyak pitih, silahkan banyak pangkek. Tapi pikian, kekayaan mana yang harus kito bawa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Awak ado pakai pitih sajuta, Pak Ibu. Disadakahan di surau ko 1.000, bara tingga lai? Bang? Diserahkan 100 ribu, bara tingga piti lai? Tapi salah, nan tingga nan 100 ko nyo dia. Kau bawa pulang. Takah tu lo. Sawit awak 5 hektar, awak sadakah sahektar. Nan sahektar tu nan tingga nyo, nan 5 hektar tu dibagi urang tu. Nan 4 hektar tingga tu dibagi urang. Sadarilah, kalau ingin mambawa harta, tu lo urang kayo-kayo nan lah mulai sadar tu, Pak, nyo bangun pondok. Ambo iko lokal, ambo duo lokal. Ambo iko masjid, ambo nan manjawa. Ambo iko teras, ambo buek. Lantai ambo. Ah, ini nan ka dibawa ka akhirat. Jan salah awak, sancak anu umah awak, mau di umah presiden tu, buek umah awak bisa buek mah. Ancak di istana tu, sa buek mah, kira dia. Jadi, itu kalau salah buek, kalau harus lihat. Tapi itu semua, ndak ado ge ka manolong doh sana. Malah babaliak-baliak pulang dalam kubua. Baru tibo je lah kubua, baru anak bacakak jo kamanakan. Tu mamak den tu sinan nanam dulu tu. Wah, ngambil sado aja, tibo ndak pisang eh. Ndak pisang deh mah. Aja doh yang langsung makan je. Kaduo eh lah basidang. Urang basidang, tulang awak baliak-baliak dalam kubua. Ati ya. Kau ndak bohong kau nak. Kecewa sanang lah, harato banyak. Ya, nan sanang tu, tu. Harato tu jadian nak buah awak. Kini kan awak jadi nak buah harato. Kalau ka mamanen sawit, kalau ka mamanen manggih, ha. Diingek wakatu tu, tanggal sekian manggih. Azan urang hanyo duduak ateh manggih ni. Diangkuik ai, inyo masuak aia lah ko, ya. Ah, urang tu, Allahu Akbar, amin, ateh manggih je. Oh, iyo, anu, dulu siko ko cek lai ko, anu, bagantuang siko. Anu, ko aia manih, teh manih ko. Ah, siko aia putiah, ah. Apo ko? Kalau untuak urusan dunia, sagalo dikorban, Pak. Jo baka-baka diangkuik, eh. Jo aram-aram diiduik, eh, untuak mambuek karajo dunia. Tapi untuak mambuek akhirat, ha, bilo tu laki. Ko tajago mayang, ko takana dek. Mano sumbayang jo? Antah alun madok je pangana le tu. Ah, kama madok pangana paja tu gati. Lah, saketek Bapak Ibu ambo sampaikan sarantak dagang ka pulang saranguik tabur maliang. Karano waktu lah sangaik mamisahkan Bapak Ibu. Target ambo kalau jauah, ambo jam 9 sampai jam 10. Tapi dek karano talambek, bialah, mungkin dah sampai lewat pulo. Batua ko banyak lo acara ko mah. Ka makan, ka badoa, sagalo macam ni, ati ko dah. Ah, mungkin kalau ambo tingga aja, sudah lah. Itu ndak lama raso dah. Cuma ambo buek kesimpulan. Yang pertama sekali, adiak-adiak ambo, pemuda, ande-ande, amak-amak ambo, mamak-mamak, pusako urang sumando sadonyo yang hadir, pastikan hidup kito untuak mempersiapkan kematian. Bukan hidup untuak salamo-lamo, cuma hidup adalah untuk mati. Summa yuhyikum, summa yumitukum, summa ilaihi tur. Baru sanak, yo ka pulang awak ka akhirat sadonyo. Yo ka pulang awak ka akhirat sadonyo. Maka dengan mulut Nabi ini, perbanyaklah bersalawat supaya mendapatkan kita akan syafaat. Amin ya rabbal. Dan jujurlah titah Allah, jujurlah titah Nabi, jujurlah titah guru. Semoga mukasuik sampai nan dia mau pacah. Ambo sanak kamanakan guru siko sanak. Kok tadaleh jo talunak, tagarah sagalo macam, ndak talatak ka kapuak pado parmato, parmato ka kapuaknyo, ndak talatak pado tampaiknyo parkataan ambo, ambo tantu minta maaf lahia batin kapado kito basamo. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo lah, limo ka maaf sadonyo. Oi, sadonyo limo ka maaf sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.